Tuizan caan ah, tui tikcu tui caan ih tulai thil umdan kan theih vekin a bur in Pathian bia le thangṭhat in caan duh vek kan hmang thei lo. Rampi ah, leilung tlun pumpi ah, tuhlan vekin biakinn ah seh, a bur ih Pathian thangṭhatnak hmun ah seh, kan tongkhawm aw thei lo. Asinain Pathian in caan ṭha in pekmi ah kanmah le zawn tawk, kanmah umnak hmun, kan thlennak ram, cun kanmah le innsang ah Pathian bia le Pathian thangṭhat in caan kan hmang cio ding tiah ka zum. Tuizan ah thazaang kan lak tlangnak ding, Pathian thunung thawi ṭan kan lak khawmnak ding ih thulu ka hrilmi cu harsatnak a thlen tikah keimah i ko uh ti a si. Pathian thu thianghlim kan ngai tlang pei. Saam 50nak cang 5. Harsatnak a thlen tikah keimah i ko uhla ka lo run hai ding ih nan in in thangṭhat ding, tiah a ti. Pathian in thu a thar in thlua in suah seh. Amen. Harsatnak a thlen tikah i ko uh a titu hi harsatnak mi bawm theitu pa, harsatnak kan thlen ih kan zawn in ruattu kan Pathian a si. Leitlun ah harsatnak a phunphun kan tong ṭheu. Mi hrek cu tirawl in ei ding neih lo ruangah tirawl ruangah harsatnak a tuar tong kan um. Mi hrek asile miphun le ram dokalh awknak le ral ruangah harsa mangbang ih inn lum thiam lo, innsang ṭhendarh aw, tirawl khal duh vek in ei ding khopkham nei lo, harnak a tuar a tong kan um. A hrek asile nathrik in kan taksa in ei ih dam thei nawn lo ding vek ih in simmi le in kilkhawitu doctor in siseh, in kilkhawitu si le vai thiam pawl ih in thu simmi thinhar zet, mangbang zet in harsatnak, natnak ruangah kan tuar kan tong. Leitlun ah harsat mangbangnak a phunphun nupa seh, innsang ah seh, fale kar ah siseh, kan tong cio. Cule tuiṭum ah a hleice in leitlun pumpi in harsatnak a tuar a tonmi kan theihmi fingfing cu nathrik ruang ih leitlun harsatnak kan tuar kan tonmi hi a si. Cuih nathrik cun mibur a tham ih, mibur nun a siatsuah ih, mibur nun ah napi in hna a ṭuan tikah a bur ih umkhawm, innsang hman duh vekin umkhawm thiam lo, sungkhat unau khal le tong aw thiam lo, siatni ṭhatni khalah duh vek ih khur awm aw thiam lo in caan kan hmang. Cuih natnak in siatsuahtu tuah kan mangbangnak hi leitlun ah a rak thleng dah ṭheumi, leitlun ih thil um ṭheumi a si ti kan thei fingfing. Tawilam ih kan sim asile, AD 165 ah Antonine Plague asile Plague of Carlin timi a rak um. Cumi cun leitlun ah million 5 hrawng a rak thiter. Taksa ih a landan cu hmaihuh a si bik. Rom ralkap pawl in Mesopotamia ram ah an vai ih cuih nathrik cu an va ngah ih an rak kir ih Italy ram ah. Cuih Italy ram an thlen hnuah cuih nathrik in mibur mipi le amah ralkap pawl nasa zetin a tuarter a si ti kha kan thei. Culo kha AD 541 le 542 ah natnak pakhat a rak thleng le cucu Plague of Justinian ti si. Cuih natnak khal cun minung tam nawn a rak that ih cucu minung million 25 tluk an thi. Hi natnak hin rei zet a awi ih natnak kha hmakhatte ah a reh lo. Khai nathrik hnaṭuan kha Mediterranean nisuahnak lam seh, cun Constantinople siseh, cun a kiang ih minung khuapi um mibur pawl kha nasa zetin a tuarter ih hi nathrik in a rak zel. Curuangah nikhat sungah minung 5000 tluk an rak thi ti si. Men lo. Khatluk in leitlun ah natnak a phunphun rak tuar um aw. Cumi hnuah AD 1346 ihsi 1353 ah The Black Death timi a rak um lala. Cuih nathrik cu Asia ram ihsin a thok ih million 75 ihsi 250 lak a rak that. Cu zingnam a femtu thauthe le pumong ihsin a karh vivomi a si. Cuih natnak in mi a rak siatsuah zet. Culo a suak lehmi um ih 1852, 1860 ah um lala. Cucu third cholera pandemic ti si. Cumi in leitlun minung million 1 tluk rak thiter le. Culo ta um phah ko, tawilam in kan sim le, 1889, 1990 khalah flu pandemic or Russia flu timi rak suak. Cuih nat hrik cun tampi mi a rak siatsuah i, cucu a nat hrik cu Asiatic flu tiin an rak ti lawk i, H2N2 kan timi nat hrik thawi rak hnawi ni aw. H2N2 nat hrik cikhat a rak lang hmaisatnak tlukin an rel. Cu nasetin mi a rak siatsuah ve. Cule, culo ah cu 1900 kum hra ihsi 1911 ah sick cholera pandemic timi si. Cumi a rak suak lala i, cumi cun minung tawkfang nawn 800,000, ting riat tluk a rak that. Sinain America ram ahcun khainat si le vai an rak ralrin cia ruangah khainat kha minung 11 lawngin an rak thih phah America ram ahcun. Culo kha flu pandemic timi suak lala i, 1918 ihsin 1920 ah khuasik nat phun khat a si. Leitlun minung million 500 in an thih phah. Leitlun hi a mak zet. Natnak, nat hrik in nasa zetin in rak siatsuah, in rak suasam ti kha a fiang. Cule flu pandemic 1968 ah a suak lala i, cucu H2N2 seh, H3N2 siseh, cuih nat hrik i sap, cuih nat hrik thawi hnawi ni awmi nat hrik a si. Cucu si, Hong Kong ah minung 550,000 in an thih phah. Culo, langngan zet i kan theih fingfing mi cu, 2005 ihsi 2012 lakah HIV le AIDS a si. AIDS le HIV khainatnak in minung nasa zet in rak siatsuah. Hi nat hi 1976 ah Democratic Republic of Congo ihsi rak suak a si. 1976 ah rak suak thok i, cuih natnak cun leitlun minung nasa zetin a ṭhuai. 1980 ihsi tui netabik dinhmun kan zoh a si le, nelam dinhmun kan zoh a si le, tuah leitlun ah minung million 31 ihsi 35 tlukin hi nat hrik hi an nei ti si, HIV, AIDS hi. Cule a hleice in Sub-Saharan Africa ah hi natnak hi nasa zetin a hrik a cangvai ti hi an tuar a si ti hi kan hmu. Cule tu kan ton kan tuarmi hi Coronavirus Disease of 2019 timi hi, hi tu laifangah kan theih fingfing mi si. Nasa zetin minung a siatsuah, a thi cu tluk lawmam in zatek ah ti rel a si lo khalah a nat hrik a karhzai tuk i leitlun pumpi in kan buai phah. Leitlun pumpi in kan buai phah i a makin makin khualuh suah a khamna, luh a khamna, in len awk hman duh vek ngam loin kan um. Kan Laimi Chin nun ah kan pawlpawknak, len awk nuam kan ti zetmi, a hmun khat i biakkhawmnak nuam kan timi, thangṭhatnak nuam kan timi pawl siatsuah. Cuih harsatnak kan tuar. Cuti si le ziangtin zumtu in kan nun kan hmang ding? Pakhatnak, harsatnak tuar ding kan si. Leitlun minung hi zo ti um lo, harsatnak tuar ding kan si. Culakah zumtu kha kan tel. Matthai bung 5 cang 45 ah, Thuthangṭha Matthai ngantu in, Matthai bung 5 cang 45 ah, thihnak khal mi hmuahhmuah hrang a si, zumtu khal kan luat cuang lo ti a rel duhnak ah, Pathian cun mi ṭha le mi ṭha lo parah bangrep in ni a tlanter i ruah khal a surter a ti. Curuangah zumtu i tluang hluahhlo in kan si lo. Zumtu i kan tuahmi pohpoh a si le, hlawhtling kan tumtah vek i thleng dut do ding kan si lonak zawn tampi um, harsatnak tuar ding kan rak si ve. Curuangah Sam 49 cang 10 kan zoh khal a si le, mifim khal an thi, mi hmuk khal an thi, thihnak kha zawitak a si. Hebru 9:27 kan zoh le, mi hmuahhmuah hrangah a rel duhnak ah minung hrangah voikhat thih ruat a ti. Tuar ding kan si hrimhrim leitlun ah. Nat hrik khal in in zel ding i, ral khal a tlung ding i, natnak khal, harsatnak khal innsang ah, khua le ram khal ah kan tuar kan tong ding. Pahnihnak, harsatnak lak i bawmtu. Cuih harsat kan tuar kan tonmi lakah zo si in bawm theitu ti hi kan au aw si ṭheu. Kan zatlak kan mangbang kan harsat ah bawmtu kan ṭul. Asinain kan harsat kan mangbang kan aan hai i in bawmtu ding i kan rinsan zetmi hrekkhat kha kan harsat kan mangbang kan va ruah khal i in ngaisak ṭhat mumal lo an um. A ngai paih mumal hrathai lo tlan. Asinain cu pawl lakah cu va sim caan tla kan nei. Mah lawngte tui caan ah kan harsatnak lak i bawmtu ding cu mangbang lai bawmtu ding kan neihnak kha tui Sam kan siarmi 50:15 kan hmu. Harsatnak a thlen tikah keimah i ko uh, a ti. Tui kan Bawipa cu harsatnak kan thlen caan ah kawh a duh tengteng. Harsatnak kan thlen caan ah. Curuangah harsatnak lak i in bawmtu cu khuitawk kan thlen caan khal in bawm thei cu amah kan Pathian a si. Curuangah cu in bawm kan ti tikah harsatnak kan tuarnak lak ihsin tuar lo ding si lo in harsatnak lak ihsi tuar theinak thazaang in petu si. Harsa tuar lo ding i in luattu si lo in harsatnak kan tuarnak lak ihsi tuar dan thiam ding i in zirhtu si. Harsatnak tuar lo i luat verver ding si lonak zawn a um i, cunakin harsat mangbangnak kha ziangvek thazaang in kan tuar ding, kan neh ding ti in zirhtu si kan Pathian. Curuangah cu in zirh theinak cu kan hmuhmi fiangfel tein a um. Khuiah Paul in Filipi bung 4 cang 13 ah, rilrawn caan ah, riahsiat caan ah, puan le tlai um caan ah, tirawl neih caan ah, umdan pohpoh thiam ko i zirhtu le tuardan le nundan i zirhtu cu Jesuh a si a ti. Cule kan hmuhmi cu Tirhthlah bung 16 cang 25, 34 ah, cui kan Pathian cu thawng tla lo ding zong si loin, harsa tuar lo ding zong si loin, thawnginn sung i umtu Paul le Silas kha amah thangṭhat thei ding i thazaang a pe theitu si. Kan Pathian cu harsa tuar lo ding zong vivo si lo in, harsat kan tuarnak hmun ihsi khal i amah ko thei ding i thazaang in petu si. Pathian min thangṭhat um seh. Curuang kan Pathian cu amah an thangṭhatnak hmun ah a phuang aw cih. Paul le Silas khan thawnginn sung ihsin thangṭhatnak hla an sak. Pathian an thangṭhat le ve tein thawnginn pi a hnin dup dih. Kau a ṭheh. Kiltu tiang a mangbang. Kan tlan lo so khaw, na lungphang hlah, na kan um ti thawngkiltu pa cu an sim men. A kiltu, thawngkiltu le innsang rundam an co phah. Kan harsat kan mangbang lai ah khal amah thangṭhat thei ding i thazaang in pe theitu cu kan Pathian a si. Neta, sile Pathian cu kawh a ṭul. Kan Pathian hi ziang muahmuah a hmutu le a theitu kan ti, omniscient a si. Kan Pathian cu khuikip khal i um, omnipresent a si. Khuikip i um a si ti kan thei. Thukam hlun ah Israel pawl cun Jerusalem temple lawngah Pathian um ah an ruat i, Jerusalem kiang i Zion lawngah, Jerusalem tonak Zion lawngah Pathian um ah an ruat i, hmun lai si thla an cam tinten Jerusalem lam hoi in thla an cam, temple hoi in thla an cam. Daniel khal nikhat voi thum a cam, sangkate a ong i Jerusalem lam a hoi, hmun dangah Pathian um ah an ruat lo. Asinain Jesuh in a run sim. Samari nunau hnenah Thuthang ṭha John ngantu in a ngan, John bung 4 a pum kan siar a si le, nannih Samari pawl Gerizim tlang ah seh, cun a hrek a vun rel ve, Jerusalem ah seh, hitawk hmun lawng in Pathian nan biak lo caan a thleng ding, a thleng rero thlang a ti. Kan Pathian cu hmun kip ah um ko a dik. Amah lawngte cui hmun kip i um cu hmun kip ihsi kawh a duh. Amah ko lotu hrimhrim cu a sawn lawk lo. Curuangah amah kotu sawn a duh ruangah fiangtein in sim. Saam 34 cang 6 ah, mi zonzai pawl in amah an zoh in lungawi. Bawmtu nei lo pawl in amah an ko i a sawn hai. Amah kawh a duh. Mangbang lai khalah thil dang buaipi lo, amah kawh a duh. Cui amah kawh le vete le amah in a sunlawinak a langter. Curuangah Zekia in Jesuh a pan le vetein theikung par i ta, thingkung par i ta kha i pantu Zekia si ti a thei. A ṭumtir i a inn ah amah in a thlun i amah in a pan ve i rundamnak innsang a thleng a ti. Nunau kum 12 sung thidoktu in mangbang vansang mipi rul ah Jesuh a pan i a mangbangnak amah a pan ruangah a puanfem a dai le vetein a thi kum 12 sung a dokmi kha a dam riai. Bartimea in he ni ka ti mipi rul lakah au ciamco, David fapa, i bawm aw ti a au aw a theih le vetein mipi lak ihsin a ding i a mit khua hmuh theinak, khuavang hmuh theinak, mit caw kha mit vang a canter. Kan mangbang kan aan hai lai ah i ko uh, keimah i ko uh, ka lo run ding. Saam 50 cang 15. Amah kotu cu thil thup kan hmuh dah lomi in hmuhtirtu Jeremiah bung 33 cang 3 ah kan hmu. Curuangah tui caan ah biakinn ah kan khawm thei lo, a bur in kan um thei lo, hmunkhawm ah kan um thei lo, aipuan thathang kan um thei lo nain kan umnak hmun ihsin, kan harsatnak hmun ihsin, kan harsatnak zawn zawn te Bawipa kan naih pei uh. Amah naihtu a naih. James bung 4 cang 7 cang 8 ah Bawipa naih uh, a lo naih ve ding. Amah ko uh, in sawn ding. Harsat lai ah bawmtu nai bik a si. cat lo in bawmtu si. Curuangah amah kan naih pei in ti vekin, amah ih in cahta vek, kan thulu vekin harsatnak a thlen tikah keimah i ko uhla ka lo run hai ding, nan in in thangṭhat ding. Nat hrik in in tuam nain, harsatnak phunphun in tuam nain, Bawipa kan ko pei uh. Bawipa in runtu a um. Pathian thu a thar in thluain suah seh. Amen.